Blessing Nkiruka Okoro. Blessing Nkiruka Okoro. Blessing Nkiruka Okoro. How many times I call you? Three times. See, small girl, make I let you know. You know wetin you go do? I give you 24 hours. I just see this video now. That is why I reply you. I give you 24 hours to come out, come renounce and cancel that Benin comot for your mouth. Ask and ask for forgiveness quick, quick. Make you remove that Benin from your mouth. Talk say na slip of tongue. Egiegie. By fire, by force, remove am from your mouth. If you no do am, 24, I dey follow you, I dey watch you. You no know say since then wey una dey do all this thing, you with Lizzie, una dey talk, people dey watch you. People dey watch her. People dey listen. Na woman to woman. The last time when I check, she don open her kpekus, something, pikin don come out. You too, you don open your kpekus also, something don come out for there. So that means two of una, una be woman to woman. So talk to her, woman to woman. Anybody wey dey talk to you, face the person, carry your problem, face am. That area where you go, egiegie, by fire, by force, come renounce and ask for forgiveness for Benin. Otherwise, you no go like wetin you go see. You see this December wey e dey come so, everybody wan celebrate. Oh, when December, now let me go. You no hear am? Everybody wan celebrate this December in a cool and a very melody way. Unless you no wan join. But if you wan join, I advise you make you quick, quick run out. As you take on that your camera, dey talk wetin you wan talk. Quick, quick on am again, make you come renounce, make you ask, say, ask for forgiveness for Benin and face who you wan face. You don ever see where anybody tell you since then say no dey talk to our Benin person? You don ever hear am? She, Lizzie, wey e dey talk to you, you don ever hear where she talk say Igbos? You don ever hear am? Uwe mwerere gboto a, you drop your brain for ground. Abi you don first get accident wey e affect your brain? Eh? You say you go school. Which kind school you go? Abi the school wey you come dey go, you dey drop your brain for house and you dey go like that? Abi I no understand. You no get respect. You no get respect. Come. I no wan talk too much now. I still dey watch you. I give you 24 hours. If I no see the video where you take apologize for Benin, if I no see that video, Blessing Nkiruka Okoro, you no go like wetin you go see. You no go like am. You no go like am. Wetin Ovia go do to you, you no go like am. Not only to you, to your extended, you no go like am. So I advise you as a little girl wey you be, I advise you. I no be your mate. I advise you. That is why I just come advise you. I advise you before you go start to dey receive woto woto. I advise you make you come apologize for Benin and remove your mouth for Benin. No ever talk wetin you no know. Benin man no dey sleep with the brother wife. Benin woman no dey born for two brothers. Blessing Okoro Nkiruka. Napuala. Napuala. Take time. Abeg, my people, make una help me share this video. Share this video, make e meet Blessing CEO. Blessing, 24 hours as I talk, come apologize. Okay?